Башқұртстан менім туған жерім. Рәхәт ешім туған жерімді. Өз елімді ешім, өз жерімді. Сөйлешем туған тілімді. Шет жерлерді көп ме ешесем де, туған яғым бұлды үйрепті. Ешеу бір тотар сөзін ешетмей, өтті шетті менім өзекке. Туған яқының жерлері де назлы, көкләрі де зәңгер, хеш шексіз. Өзімнің халқым, өз татарым мұнда. Нешек ешегәмін мен сенсіз. Туған яқының тарту күші бар деп, бір де юққа халқым әйтмесін. Бірінші тәпи басып атлап кеткен, кендік қаным тамған, жирем сен.